выльӑх сана пӑхрӑм. Купӑстана шӑвартӑн-и? Шӑвартӑм. Ӗнесене мӗн патӑн? Пахчаран курӑк ҫулса патӑм. Лашасене тата? Лашасене те шӑвартӑм. Мӗн патӑн? Сӗле. Йӗрӗ аппаран кайса ҫывӑрах. Анне, ман пӗртте ҫывӑрас килмест. Мӗн тата? Эпӗ урама каятӑп, анне. Мӗн? Чупса ҫӳренӗ ан пултӑр. Анне, хӗрсем пурте урамра. Юрӑсем юрлаҫҫӗ. Епле ман пӗчченех кайса ҫывӑрас? Нумай ан пака, чупкӑр. Турӑ ҫырни пулнӑ-ха. Анне, мӗншӗн хаклӑ калатӑн? Эпӗ санран аслӑрах е аслӑрах мар-и? Ма эс ман сӑмахран тухатӑн? Эпӗ хуна ҫуратнӑ аннӳ пулмасан та ман саншӑн чӗре ыратать. Эсӗ яланах ҫапла калатӑн, анне. Эх, Елюк, вилсе кайӑп та кураймӑп ҫав. Ӗлӗк анне ҫапла калатчӗ тесе сахал мар астӑвӑн вара. Анне, темскер ҫинчен калаҫатӑн эсӗ, эп ӑнланмастӑп. Тӗрӗс калатӑп. Чӑнах та ним те пӗлместӗн эсӗ. Ҫи-пуҫ ырӑ, хырӑм тутӑ. Тата мӗн кирлӗ сана? Анне, мана ним те кирлӗ мар. Каятӑп, анне. Ухмах эсӗ, ухмах! Аҫупа аннӳ камшӑн тӑрӑшнӑ тата? Пирӗн пуянлӑх ҫӳлтен юр пек ҫуман. Ӗлӗкрен ӑстар юхтарса ӗҫленӗ эпӗ. Эсӗ вара ку хурапа шурра тӗлӗкре те курман. Аҫу вилсе карӗ те пӗтӗм пуянлӑх, пӗтӗм пурнӑҫ ман ҫине тӑрса юлчӗ те аван кӑна ҫуралса Анне, темскер ҫинчен калаҫатӑн эсӗ, эп ӑнланмастӑп. Эх, ачам, эпӗ сана хуна шеллесе калатӑп-ҫке. Ҫав ҫара ҫыпӑҫлӑ ушкӑнпа ҫӳреме килӗшмест сана. Анне. Эсӗ пуян хӗре, ҫавна асту, ан ман. Анне, эпир вылятпӑр анчах, каятӑп, анне. Каях эппин, чармастӑп. Елюк, асту, Ванюкран айккинерех пӑрӑн. Мӗншӗн, анне, Ванюк питӗ хитре каччӑ-ҫке. Юратмастӑп эп сан Ванюкна. Ман килес пӑрчкан йӑмӑк. Килсем, килсем, йӑскаракай малалла илтӗр. Пӗр килнӗскер иртӗпӗрӗм те сывӑ-и? А ҫӳретпӗр-ха хуллен. Ҫӳретпӗр-ха хуллен, хӑвӑрла илтӗ вара. Хӗрӗм чупать-и? Лайӑх-ха, кинеми. Анне, эпӗ каятӑп. Кай та час таврӑн. Халех килетӗп. Каях, хӗрӗм, каях. Ҫамрӑкӑн ҫӳрес пулать ӗнтӗ. Ҫамрӑк ҫӳремесӗр кам ҫӳретӗр? Пакӑ евӗр ватӑлтӑмӑр та. Ҫӗрнӗ кӑмпа пекех пӗр ларсан тӑрас та килмест. Ҫӳре, хӗрӗм, ҫӳре. Пус. Каях. Ача-пӑчах пулнӑ ҫав. Ҫавна калап ӗнтӗ, ача-пӑчасен ҫӳремеллех тетӗп ӗнтӗ. Хамӑр та ача-пӑча чуне ҫырарӑмӑр нумай. Мӗн чухлӗ тутлӑ ҫинӗ, мӗн чухлӗ сӑра ӗҫнӗ, эрехне юхтарнӑ тата. Эй, тепӗр тесен, халь ун пек пултараймаҫҫӗ. Хам та эпӗ ӗлӗкхипе танлаштарсан упӑте пек анчах тӑрса юлтӑм. Йӑскаракай, апла мар-ха, лар-ха, эпӗ сӑрасса туха. Ан чӑрман, эпӗ капла кӑна кӗрсе кӑна курас терӗм сана. И, сӑрине эпӗ начар усса тухатӑп. Эп сана пӗрре тахҫанах ӗҫтерес тенӗччӗ-ха. Лар-ха, лар, эпӗ хасӑр усса тухатӑп. Лар, лар, хасӑр килетӗп. Эх, вӑрманти тӑмана, пӗрре мар 20 те ӗҫтерӗн-ха. Пӗлетӗп эп сан шухӑш-кӑмӑлна. Хӗрле хуртрах хӑпартса кӑларса хуҫа пулса ларсӑн кунта. Вара упӑшка кӳртесшӗн. Ай, ватсӑмсах пулсан та упӑшкапа выляса пурӑнасшӑн-ха вӑл. Эх, мӑнтӑрлӑх! Мӗн кӑтарт, мӗн те мӑнтӑрлӑх. Эй, ман тесен, хуть те мӗн хӑтланнӑ мана мӗн. Мана тутлӑ ҫиес те. Тутлӑ ҫиес тата ҫиелтен укҫа илес. Ак, вылянччӗ-ха паян. Ӗҫетӗп ӗнтӗ. Акӑ эпӗ килтӗм те. Эй, пӑчканем, чӑрманмалла марччӗ. Ман пӗртте ӗҫес килмест. Ай, Юскарабай, мӗн калаҫатӑн эсӗ? мӗнле хӑна тумасӑр каласа яратӑп вара? Кӑҫал ӗҫне ӗнтӗ ҫӑварӑсӗпе шӑрӑхланса пӗтрӗ ӗнтӗ. Ӗҫетпӗр, ӗҫетпӗр. Таҫта каять ӗнтӗ, ырми те чӑтать ӗнтӗ. Кил-ха, кил. Сӑри вӗтӗ тутлӑ. Ӗҫ-ха, ӗҫ. Сивӗрех пулмарӗ-и? Сӑри сивӗрех пулмарӗ-ши? Ман хырӑмӗ ӑна-кӑна тиркемест. Сӑри вара пӗтӗ тутлӑ, пыл пекех тав сана. Тавах та-ха, кӑҫал сӑрине кӑтартсах та кайманччӗ те-ха. Эп сана пӗрре пӗтӗ хытӑ ӗҫтерес тенӗччӗ-ха. Сисетӗп, Лар-ха, лар. маллине пӗтӗмпех туса парӑп. Йӑскарабай, эс хӑҫан ман ӑша кӗрсе тухнӑ? Манран вара мӗн пытарӑн? Эпӗ веҫех курса тӑрап виттерет. Ҫтаппан арӑмӗ мӗнле-ши? Пӗтнӗ ӗнтӗ. Тиррипе шӑмми анчах тӑрса юлнӑ, вӑрахах чӑтаймастӑр ӗнтӗ. Тӑнчах пӗтсе ларнӑ ӗнтӗ. Мӗн чирпе чирлет вара? Эх, хӗрарӑмӑн ҫавӑн пек ӗнтӗ. Ачана ыррӑн ҫухатаймасан пӗтнӗ пурнӑҫ ӗнтӗ. Пачах тухса ӳкет хисепрен. Ҫтаппанӗ хӑй мӗн? Ҫтаппани? Е? Ҫтаппани вӑл урӑх сырать. Чӑнах-и? Суймастӑп ӗнтӗ. И-и-и, иш Юскарова эп сана тахҫанах пӗр сӑмах калас тенӗччӗ-ха. Пӗр сӑмах кӑна пулсан кала, эп никама та каламӑп. Мӗн, Ҫтаппан мана килӗштермӗ-ши? Тата мӗн шухӑш килсе кӗчӗ-ха ӗнтӗ? Тем шухӑш кӗнӗ пек пулчӗ те. Анчах Мӗн тата? Хӑрт тухмасть. И, эп сана ахаль тумлӑк тӗс каракай. Ан ҫиленте-ха, сар ҫу сӗрсе парсан та пулмӗ. Хӑвах шутлаха. Эсӗ тата пӗр 5 ҫултан ватӑлса ларан. Ӑҫтаппани вара вӑл часах ватӑлас ҫук. Сана эп урӑххине тупса парӑп. Кама килӗштерен-ха? Ҫтаппан пулмасан хӑшӗ те юрать. Пуянлӑх тепӗр тесен хамӑн та ҫитет. Пӗлетӗп. Ӗҫ-ха ӗҫ. Паллах, пирӗн елчӗксем урамра ҫӳреҫҫӗ пулмалла. Елюка Ванюк ҫапкаланнӑ та уйрӑлма та пӗлмест. Те хӑйӗн ухмахӗсемпе качча илесшӗн тата? Елюк, Ванюк Елюка тӗлӗкӗнче те курас ҫук. Анчах та вӗсен ӗҫсене сыхлар. Каччӑ ҫапла ҫӳренӗ. Вара сан илекен пулмӗ. Эпӗ те ҫаплах шутлатӑп ҫав. Хӗр ятне пӑсасси ним те мар тетӗп. Чӑнах та эпӗ сана кайса сыхлам-ха. Эсӗ акай мана ан пӑх. Ӗҫрӗм, ӗҫрӗм, тавах сана. Ярса-и? Кӑшкӑна выртса парасчӗ. Атшӑн сапмари, хӗвеле сиссессӗнех шурӑ мӑратма тытӑнать. Канах, канах, эпӗ Елюка кайса пӑхкалам-ха. Каях, каях, Олег. Канма ӑна сансӑр та пултарӑпӑр эпӗр. Йӑхӑлчӗ те. Эх, юртӑрах, юртӑрах, акӑ эпӗ те юрлатӑп. Ӗҫерӗм те ӗҫерӗм, нумай ӗҫрӗм. Ӗҫкелӗхе манар-ха, ай, купуҫӑм. Выртӑрӑм та выртарам, ҫывӑраймарам. Шухӑшлике манана. Епле килте никам та ҫук. Ванюк, Ванюк, когда ӗҫле пӳрте, пӳртре никам та ҫук. Чӑнах никам та ҫук-и? Никам та. Тусӑм, эп сана юрататӑп. Ванюк, эсӗ мана манман-и? Ӑҫтан манас ман сана? Эсӗ ман ҫутӑ хӗвелӗм-ҫке. Илюк, чупту та? Эпӗ мӗн, вӑкӑр пӑрӑва ҫулать-и? Кам пур кунта? Ман темскере сасӑ илтӗнчӗ. Эсӗ йӑнӑшрӑн, Ванюк, пӳртре никам та ҫук. Ларар-и? Вара? Елюк, эсӗ хитре. Эсӗ эпӗ хитрине тин ҫеҫ куртӑн-и? Тин мар, эп сана пӗчӗкренех юрататӑп. Эсӗ маншӑн питӗ хитре. Эсӗ те маншӑн питӗ хитре. Ӗлӗк атте калатчӗ, ҫынна куҫран тӳрех пӑх тетчӗ. Куҫӗ санӑн кушак пек пытанмасть пулсан, вӑл вара сан ҫын тетчӗ. Халь епле кулӑшлӑ калаҫатӑн эсӗ, Ванюк. Манӑн куҫсем вара камӑн пек? Санӑн ҫутӑ ҫӑлтӑр пек. Эпӗ кунӗн-ҫӗрӗн сана куҫран пӑхса лараттӑмччӗ. Вӑсам ҫӑл пек тарӑн. Ванюк, Ванюк, мӗн пулчӗ сана? Эс епле ӳсӗрсе кайнӑ пек пултӑн? Сан ҫӳхе туту ӳсӗртсе ячӗ мана. Эх, Елюк, ӑҫтан ман сан ҫине ҫилленес? Эп сана ачапа ал ҫине ҫӗклеттӗм те пӗтӗм тӗнчене кӑтартаттӑм. Ҫакӑ манӑн тееттӗм. Ванюк, хӑҫан качча илнӗ эсӗ мана? Хӑҫан? Кӗҫӗре, пӗлтӗн-и? Кӗҫӗрех ытла хӑвӑрт, эпӗ хатӗрленмен. Мӗн хатӗрленмелли пур унта? Пурпӗр сан аннӳ мана качча парас ҫук ӗнтӗ. Чӑнах та, мана анне сана качча парас ҫук. Юрӗ, хӗр вӑрланӑ пек тӑвӑпӑр. Анчах хӑҫан тӑвас? Кӗҫӗрех ытла хӑвӑрт мар-ши? Кӗҫӗрех, чунӑм, кӗҫӗрех. Юрӗ, ҫапла тӑвӑпӑр. Эсӗ кунта каччӑпа-и? Каччӑпа-и? Ах, тискайка! Ах! Ай-ой! Ман табак куракки те кунта пулас-ши? Эсӗ мӗн туса ҫӳрен кунта тата табак куракки хӑвӑр ҫиет? Кана кай, ан тив Елюка. Сана та мӗн кирлӗ? Эсӗ унӑн упӑшки-и? Анне, анне каяс Ванюка. А, тата кирли! Епле вӗсем Кана кай! пӗр-пӗрне Ан тивес Елюка, эпӗ качча илетӗп. А, эс ӑна патша илетни? Эс ӑна хӑвӑр патша илтерӗ. Тухса кайман пӳртре! Тухса кай тете! Пӑрчкан не пулас! Пурте мана хирӗҫ! Ура! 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 Ҫтаппан, ура! Кай тухса! Кулле! Кай тухса! Унсӑрӑн эп сана каллех кантӑр тылланӑ кускалса пӑрахатӑп. Ванюк шӑллӑм, кая, кай. Унсӑрӑн ҫапӑҫу хусканӗ, кай. Кайӑпӑр каяс пулсан, анчах эп ҫак пӳртрен пӗччен каймастӑп. Айта, Илюк, чӑнах та, ҫак пӳртрен пӗрле тухса кайӑпӑр. Ӑҫта кайӑпӑр, Ванюк? Ман пата пурпӗр пӗр мӑшӑр пулас пулать. Ванюк шӑллӑм. Пӗтерчӗ шуйттансем! Ванюк шӑллӑм, тӑхтавар апла тӑвар мар, апла тусан ял пулать. Хӗрӗме сӳпенче тӑриччен ман патра пурӑнӑн. Унтан вара Ванюк ҫуртне сана туйпа ӑсатӑпӑр. Хей, атте-пине пӗтехе пара пике. Ай, май Атьӑр, тарӑмӑр, ачасем. Ялӑн кайран та килсе илӗр. Тухса кайӑр вӑрӑ-хурахсем! Кирлӗ мар мана сирӗн ялшӑн! Кайӑр! Кирлӗ мар! Илсе кайӑр! Сӗрсе кайӑр! Кирлӗ мар! Сывӑ пул, ҫуратнӑ кил-ҫурт. Кайрах, пӗтӗм ҫӗрӗнех путӑр! Ах, Турӑ! Мӗн турӗҫ мана ку вӑрӑ-хурахсем? Ах, Турӑ! Мӗн турӗҫ мана ку вӑрӑ-хурахсем? Кунта калпак пулнӑ пулас-ха. Эх, муҫҫа хырӑме! Муҫҫа хырӑме! Вара ман хырӑмӗ ялан ҫакланчӗ вӑл. Ан ҫине-ха пӑчканӗ Кӑштах чӑрмантартӑм, ан ҫине. Муҫҫа! Тепре ҫӑварма ӑсатнӑ. Халех каласа каятӑн. Эпӗ хамах кай, хамах. Тулта! Пӗрре пурне те кӑларса перӗп терӗм те тата кӑштах тӑхтас терӗм. Хам пӳртре мар терӗм. Ах, мӑкӑласа пӗтернӗ тесене? Кӑларсах пӗтеретчӗ. Ан куля, кирлӗ пулсан эпӗ вӗсене кайран та тытса хӗнеме пултаратӑп. Тархасшӑн тытса хӗне вӗсене. Ванюкне пуҫне ҫапса шӑтар. Йӑскарне кутӗнчен та, муҫҫине тата силлекелесен те ҫитет. Эп сана уншӑн ахаль тума палӑш тухӗҫ-терӗм. Пулас тухана эпир хамӑр та тупӑпӑр. А санӑн ман валли кӑштах ытлараххи пулмалла. Аннен-ши ку тутлӑраххи? Акӑ ҫакӑ. Ой, юрамасть! Мӗншӗн? Эсӗ ман кӑмӑла питӗ каятӑн. Кӑштах выляса пӑхма юрӗ-ҫке. Выляма? Выляма эп сана кушак ҫури мар-ҫке. Намӑса ӑҫта хурас? Эпӗ хакин хӗр мар, ватӑлнӑ. Э, ман шухӑшпа намӑс вӑл тӗтӗм мар, куҫа ҫимест. Ватти ҫамрӑкки питӗ уйӑрмастӑп. Ҫамрӑк хӗрсем вӗсем пиҫсе ҫитмен ҫырла пек кӑна. А эсӗ чӑмӑр, ҫемҫе, сана чуптума та ӑнтарах пулмалла. Чуптумасан хон арӑму та пулман-и? Эх, арӑм! Манна курсан хӑсас килет. Ах, ан култарах! Выляма мар хушӑ-хуша пуҫра та тытман. Тытман пулсан, халь те тытма каяс мар. Тытманни вӑл тата лайӑхрах. Ҫынсем пӗлсен намӑс. Унта никам та ҫук. Чӑнах та, урамра тӗттӗм никам та ҫук. Ой, мӗнле килӗшет? Тулта шӑкӑртах пуҫтартӑм. Ӗнтӗ ӗнтӗ апат та ҫиме юрать. Илюк, хатӗрле апат, ачине умчӗтӗп хамна пулӑм. Юрӗ, пӑх-ха, вӑл пӗртте ҫывӑрмасть, пуҫне уҫнӑ та пӑхса выртать. Ӑҫта-ха вӑл? А, епле вӑл чарлаттарса пӑхса выртать. А, Елюк, эс хатӗрле-ха апат, хатӗрле. Юрӗ, апачӗ нимех те ҫук та, мӗнех хатӗрлем-ши? Кӑвас пӗтни-ха вара. Пурнӑҫ та. Кӑвас ҫине сухан яр, Акушер фестивале качака суса кӗр, ӑна ҫитрӗ те пире. Юрӗ, ҫапла тӑвӑпӑр. Мӗн туса выртатӑн-ха эс ун А, епле вӑл чарлаттарса пӑхса выртать. Маттур, маттур. Ҫывӑрас, ывӑлӑм, ҫывӑрас. Ман киле саван-и, мӗнле пурӑнатӑр, ан ятлӑр. Вилме шухӑшламан-ха, ху мӗнле пурӑнатӑн? А, пурӑнкалап ӗнтӗ ирӗксӗрӗн, мӗн тӑвас? Мӗнле ирӗксӗр? Пуҫна ма ҫыхрӑн? Пуҫа Ҫтаппан ҫапса шӑтарчӗ. Э-э, тыткалама пӗлет пулас мур, пӗрре ярса илсен. Астӑватни сан пӳртре пӗрре мана тытса хӗнеме тӑчӗ. Анчах ҫыхланмарӗ, ури чӗтрере пулмалла. Мӗн пулнине каҫарать ӗнтӗ Ванюк кӗрӳ. Мана ухмах хӗрарӑма улталарӗ пулса. Пӗтӗм пуянлӑха хӑй аллине пуҫтарса илчӗ. Ан тив, ӑна чӑрмантарас ҫук. Арӑмӗ ӗҫлемест, тарҫӑ тытас пулать. И, арӑмне ҫапла ҫӗмӗрет, ура ҫине те тӑма памасть. Кӑшт ура ҫине тума пуҫласанах каллех ӗнеме пуҫлать. Э-э, упа-хураххи. Каяс пуль. Ма лармастӑн? Ара, Ҫтаппана шырап та сирӗн патӑра килме ҫитерӗм те, ҫавна пӗлме килнӗччӗ. Ҫук, Ҫтаппан пирӗн пата килмен. Мӗн ма унӑн кунта килет? Елюкӑн пуҫне ҫавӑрать тесе мухтанать тет. Ҫавӑрттарӑва кӑна лайӑх пӗрре ярса илсен. Тен, хӑвӑн салтака каймалла пулӗ те ҫак вӑл усала чараймӑн та? Ачи ҫывӑрать-и? Ҫывӑрать. Анне, мӗнле салтака каймалли ҫинчен калаҫатӑн эсӗ? Ара, ӗнер кантурсем килнӗ тет. Ванюкпа пӗр ҫулхисене пуҫтараҫҫӗ тет. Килсе чӗнмен халь, унччен апат ҫиес. Каяс кун сывӑ пулӑр. Ларса ҫит, ҫитен те малашне ҫиленмесӗр пурӑнӑпӑр. Ларса ҫиес-шим вара? Ларса ҫи, ларса ҫи, ҫимесӗр. Ма ҫиместӗн эсӗ? Сана салтака илсе каясран хӑратӑп. Ан хӑра, эпир кайсан вӑрҫи те пӗтет. Пӗттерчӗ те вӑл вӑрҫи. Кайсан та пуҫ пӗтмӗччӗ. Эй, кам вӑл? Ҫитар муча эс мар-и? Эпӗ. Кӗр Это пулӗ. Мӗншӗн килнӗ вӑл? Эпӗ. Ах, турӑ староста! Вӑйпа ман килес. Сывӑ-и пурте? Тавтапуҫ, пурӑнатпӑр хуллен. Мӗнле пурӑнатӑн? Ҫапла ҫӳрекеле пӗрнӗ хуллен. Ӗҫӗ ҫавнашкал та пирӗн. Не тата? Ҫавнашкал ӗнтӗ. Кантурарах пулать, Иран приема. Елюк, чунӑм, ан мантӑр-ха. Ав сан выртать, эс ҫавна пӑх. Эпӗрӗм те карӑмӑр. Ӑна ӗнтӗ Валюк шӑллӑм макӑрсан та тӑваяс ҫук. Юрий, кайрӑм-ха, ман тута икӗ-виҫӗ ҫӗре ҫитес пулать, сывӑ пулӑр. Сывӑ пул, мучи. Сывӑ ушкӑнӗпе сывах-ха юлташсем. Илюк, сӑра тултар. Сӑрапа тӑрса нумай пулать, Ванюк. Эпир кайма тухрӑмӑр, сана пӗрле килсе кас терӗмӗр. Епле ман пӳртрен курка ӗҫмесӗр тухап-и? Ах, Армагыр, Елюк, кантур инҫех мар, каҫчен кайса килӗпӗр. Рәхмәт ырӑ хушаны, ӗҫрӗмӗр, хӑта пултӑмӑр, Ванюк пирӗн каяс та пулать. Каятпӑр, Елюк, тумтир пар. Тавтапуҫ, тепӗр карӑмӑр. Кайрӗҫ. Ах, Елюк ачам, ан макӑр, макӑрсан та ним те тӑвас ҫук. Сан епле калама нимех те мар, ман мӗнле чӑтас? Каяс пуль, сывӑ пул. Ан макӑр, макӑрсан та ним те тӑвас ҫук. Сывӑ пул. Ах, чӗрем сиксех тухать. Ку ман чӗре ырра сисмест пулӗ. Турӑ каялла тавӑрса, тавӑрса килтӗрех. Ах, юмӑҫ ярса пӑхам-ха. Мӗн тухать? Пӗрре, иккӗ, виҫҫӗ, тӑваттӑ, пиллӗк, улттӑ, ҫиччӗ, саккӑр, тӑххӑр, вуннӑ, вунпӗр, вуниккӗ, вунвиҫҫӗ. Ах, ырӑ пулмасть пулӗ. Кӗме юрать-и? Ванюксем кайрӗҫ. Тӑм-ҫке кайнине, ҫавӑнпа сана хӗрхенсе кӗтӗм. Мана хӗрхенекенсем сансӑрах пур. Сӑмахӑсам хӑватлӑ, эпӗ юрататӑп. Мӗн кирлӗ сана? Ан ятлайӑм, нимӗн те мар, сана кӑна курса кӗрес терӗм. Эсӗ ӳссе. Пулӗ те пулӗ, ҫавах эсӗ мана ӗҫнӗшӗн айӑп тӑвӑн. Санпа калаҫса тӑма ман кӑмӑлӑм ҫук, кала мӗн кирлине. Лӑплан, лӑплан, Елюк. Мана ытлашши нимӗн те кирлӗ мар. Эх, Елюк, ниҫта пулсан та эпӗ хам валли канӑҫлӑх тупаймастӑп. Эсӗ хӗр чухне сана курсан ман чун хӗпӗртет. Халӗ сана ҫын арӑмӗ вырӑнче куратӑп та ман ӑс ҫурӑлсах тухать. Эй, путсӗр утарҫӑ! Тӑван арӑмна хӗне кӗртрӗн, ман анне ҫумне ҫыпӑҫса ӑна намӑса кӑлартӑн, ҫитет сана, ан тив мана. Пӑрах хӑвӑн ӳсӗр шухӑшӗсене. Эпӗ ӳсӗр мар. Ӗҫнӗ пулсан та ӳсӗр мар. Ман пуҫ урӑх нихинчен те урра. Эпӗ хам кӑкӑра ҫапла уҫса тыттарма пултарсан, эсӗ мана кӑштах та пулсан хӗрхенертӗн. Эсӗ калатӑн арӑму тетӗн. Ман арӑм анне тетӗн. Ман арӑм ман качча мӗнле тивӗҫлӗ? Хӑйне кайрӗ те кӑмӑлӗ пусӑлса кайрӗ. Вара пуҫларӗ пӑчкӑпа сӗтӗн пек вӑрҫма. Мӗншӗн эпӗ айӑплӑ вӑл хӑйне кайнӑ? Унтан вара пурнӑҫӑн ман пирки сан аннӳ ҫумне пырса ҫыхлантӑм. Ку вара арӑмран та усалтарах пулчӗ. Хӑй ватӑ пирки пуҫларӗ кӗвӗҫме. Аяккалла пӑхма та памасть кӗвӗҫет. Мӗн тек куҫӑна чаркаласа пыратӑн тет. Мӑнтӑр хӗрсене шыратӑн ӗнтӗ. Кайрантан-кайран ҫут ҫанталӑкшӑн кӗвӗҫме пуҫларӗ. Унтан вара ман чун чӑтаймарӗ, тухса тартӑм сан аннӳ патӗнчен. Вара ман чӗре тата ытларах суранланса кайрӗ. Ҫав тӗлех эп сан чиркӳре турра кӗлтунӑ пултӑм. Эсӗ мана турӑн таса ангел пек курӑнса кайрӑн. Елюк, Елюк, юрататӑн эсӗ мана. Эсӗ хӑрушӑ этем. Сан сӑмахусене итлесе сивӗсӗр шӑнса каймалла. Эпир ҫак начар пӳртре те телейлӗ пурӑнатпӑр. Упӑшка мана юратать, сыпкара пӗчӗк ҫеҫ ача выртать. Телей нимрен те кая мар. Эсӗ халиччен хӑвӑн телейне тупаймарӑн пулсан ҫакӑнта ан шыра. А, кӑмӑлпа юратмастӑн пулсан, эп сана хӑйпа иле. Мана илес тесен малтан ача урлӑ пусса каҫ, вара тип мана тыт. Мӗн турӑм эпӗ? Елюк, каҫар мана. Елюк. Тухса кай ҫылӑхлӑ чун. Елюк, каҫар, тархасшӑн, каҫар. Ванюк, таврӑнсан сана йытта вӗлернӗ пек вӗлер. Вӗлернӗ! Эсӗ каҫармасӑр, вырӑнтан та тапранмастӑн. Тухса кай часрах, Ванюк, киле. Елюк! Елюк! Илтместӗн-и? Мӗншӗн час уҫмарӑн? Ванюк. Мӗн пулчӗ сана? Эсӗ чӗтретӗн? Куҫсем сӑмсаланса кайнӑ. Ах, Ванюк. Мӗн пулчӗ калаҫусӑрах? Эс мана хуртарса яратӑн. Ку чӳрече мӗншӗн уҫӑ? А, сан пата ҫын килни! Кала тӳррипех, унсӑрӑн пурпӗр чунна каласа илӗ. Чунтан вартан юратнӑ Ванюк, эп айӑплӑ мар. Мӗн тата калаҫусӑрах? Эсир кайсанах эпӗ ача ҫывратма вырттартӑм. Ну? Ҫак вӑхӑтра Ҫтаппан килсе кӗчӗ те мана пусмӑрлама тӑчӗ. Ӑҫта вӑл халь? Ӑҫта? Пар мана ӑна ҫакӑнта! Эсӗ вӗлересрен хӑраса эп ӑна чӳрече витӗр кӑларса ятӑм. Ҫавӑнпа та вӑл тухса кайиччен эп алӑка уҫмарӑм. Тупса килӗр кунта, Ҫтаппан. Тархасшӑн, тупса килӗр, ман ӑна курас килет. Тупса килӗр, Ҫтаппан. Елюк, кала мана тӳррипе. Чӑн калатӑн-и е суятӑн-и? Чӑн калатӑп, Ванюк, вӑл мана пусмӑрлама килчӗ. Вара хӑйӗн ӳсӗр пуҫӗпе тӗрлӗ кирлӗ-кирлӗ мара лӗпӗлтетсе ларчӗ те мана ҫыпҫма тӑчӗ. Вара вӑл малтан ман ачана вӗлерсе сыпка урлӑ пусса каҫ терӗм, карантин мана тыт терӗм. Сан сӑмаху тӗрӗс, эпӗ ӑна сан пуҫунан тӗкӗр-виттӗр пынӑ пек куратӑп. Чӑн ҫапла, Ванюк, ӗнтӗ эсӗ ҫилленместӗн-и, Ванюк? Ӑҫтан ҫилленес ман сана? Темпӗр аш типрӗ, кӑштах шыпать. Акӑ паҫӑрхи сӑра пур. Ме ӗҫ. Тата пар. Пӗтӗмпех ӗҫ. Ӗнтӗ ӑш канчӗ. Сана шуйттан кил тутармалӑх хатӗрлерӗм. Кил, кил, Ҫтаппан. Мӗн лайӑх пирӗн пата килесшӗн мар? Е арӑмсана тумалла ил? Каҫар мана, Ванюк. А, эсӗ каҫар, эсӗ каҫар! Эп ӳсӗр пулнӑ. Ӳсӗр! Саккун арӑм ӳсмест, ҫынсан арӑмӗсене пусмӑрласа ҫӳрерӗн. Пӑрахсана! Ҫитрӗ. Ҫтаппан! Ҫтаппан! Арӑму вилсе кайрӗ. Атя килне хуртра. Шуйттан тепӗр тесен, тухса ҫухал ман куҫӑмран! Ҫитрӗ. Эх, ӗмӗр сакки, мӗншӗн ҫӗмӗк сарлака? Ванюк, ан макӑр. Ҫук, эп макӑрмастӑп. Митри, кала купӑсна, ярӑр ташша. Ҫитӗннӗ юлташсем, пирӗн каяс та пулать. Ларӑр! Иран ирех, Иран ирех тӑрас пулать пирӗн. Каяс пулать. Сывӑ пул, Ванюк. Сывӑ пулӑр! Ятласан кайӑр! Ятламастпӑр, тавтапуҫ. Сывӑ пулӑр! Ах, Ванюк, чӗрем сиксех тухать. Ку ман чӗре ырра сисмест пулӗ. Ним те мар. Эсӗ хӑранӑ. Ӑш-чик тӑпранчӗ пулмалла санӑн. Эх, ывӑнтӑм. Айта, выртса кай. Эпӗ те выртӑп. Ачине ҫывӑракан пул. Темме чӗре сиксе тухать. Ку чӗре ман ырра сисмест пулӗ. Елюк, ҫывӑнас. Тӑшмансене ырра шутлӑпӑр. Юрӗ, ҫывӑр, ҫывӑр. Ачине ҫывӑракан. Ҫывӑрчӗ. Эх, мӑнтарӑн пурнӑҫӗ, пӗртте арлас килмест. Пӗр хырӑма тӑрантас тесе ҫын тарҫи пултӑм. Ах, Ванюк, ӑҫта-ши эсӗ? Пӗлместӗн, курмастӑн эп мӗнле пурӑннине. Ҫыру та ҫырмастӑн. Те сывӑ эсӗ, те вилнӗ. Ах, мӗнле пурӑнас, мӗнле пурӑнас? Мӗншӗн арламастӑн тата? Сана мӗн ахаль усрама эпир ҫӗрме пуян терӗн-и? Армаса ларнӑ ҫӗртен пуҫа шухӑшсем кӗчӗҫ те шухӑша кайрӑм. Турӑ! калаттӑмччӗ. Пур-ҫке эс, Карагай, пур. Пур? Сан ӑна ман аста пулать ман шухӑшпалан. Йӑскара кай, темскер ҫинчен калаҫатӑн эсӗ, эп ӑнланмастӑп. Мӗнле Ванюка манма пултарам, вӑл ман пуҫран та тухмасть. Те капла ман килмест те килме пулчӗ ӗнтӗ. Вӑрҫӑри япала икӗ те килет, те килмест. Вилмесен хӑҫан та пулин килет. Ах, Елюк, эпӗ сана хӑвна шеллесе калатӑп вӗт. Кивелмесен килӗ тетӗн те-ха, килсен те вӑл ӗҫе пӑсас ҫук. Эсӗ ҫамрӑк, сӑн-сӑпатлӑ, епле хӑвна кун типӗтсе пурӑнас тетӗн? Ванюк ҫаврӑнсан ман чунӑма кӑларса илӗ. Кай, тем калаҫатӑн эсӗ. Эпӗ хӑвна лайӑх пултӑр тесе калаҫатӑп. Вилмесен килӗ тетӗн те-ха. Килсен те вӑл ӗҫе пӑсмӗ. Эс урапа ҫурӑна пӗлместӗн-ха, уйлама пӗлместӗн шухӑшлама ним те. Курнӑ та-ҫке эс, Каракай, курнӑ. Пурнӑҫ шухӑшӗ ман пуҫа шӑтарсах тухать ӗнтӗ. Вара, вара акӑ мӗн, хӗле кӗретпӗр. Мӗн ҫиес тетӗн, мӗн тумланас тетӗн, е ыткалама каяс тетӗн-и, ҫавна пӗл. Сана йӗрӗнтерсе пурӑннине Йӑскара каламасӑрах пӗлетӗп. Анчах ыткалама каяс вырӑнне хапрӑк савата каям. Пӗччен хырӑма тӑрантма ним те мар. Ачи пурӑннӑ пулсан хӗнтерех пулнӑ пулӗччӗ те. Пирӗн хӗр-упраҫӑн хапрӑк савӑтра мӗн тӑвасӑн юнта? Э? Пӗлетӗп, хӗрарӑмӑн пӗр хак. Май килчӗ тутӑ, май килмерӗ хутӗ. Ҫавӑнса вил. Сан сӑмахусем ман чӗре тӗпнех кӗрсе лараҫҫӗ, Йӑскаракай. Кӗтчӗр ҫав, кӗтчӗр. Шухӑшлама пӗлместӗн. Ҫак кӗлеткепе эпӗ сар ҫу ҫисе кӑна пурӑнӑттӑм. Акӑ, Ҫтаппан миҫе килсе варӗнтӗ? Мӗн тата тутуна пӑркаласа ларатӑн? Ах, Йӑскаракай, Ванюк таврӑнсан ман пуҫӑма чунӑма кӑларса илӗ. Ман ун пек шухӑш пуҫа пӗртте кӗмест. А вилнӗ пулсан мӗн? Ах, ан хускат, Йӑскаракай. Ман ҫӳҫсем вирелле тӑрса кайрӗҫ. А чӑнах та вилнӗ пулсан калана? Вилнӗ пулсан эпӗ те вилӗп. Тьху! Сире тата мӗн кирлӗ? Шӗкӗнтерсе? Валя пичче вӑрҫӑран таврӑннӑ. Сӑра ӗҫме чӗннӗ-ши? Ӑҫта вӑл, ӑҫта? Килӗнче. Ванюк пиччепе пӗрле пурӑннӑ Ванюк пичче сывах тени? Ӑна каламарӗ, чусӑрах пырӑр сӑра ӗҫме. Чупӑр, ате, чупӑр, халӗ пыраҫҫӗ тейӗн. Эпӗ кайса пӗлем-ха. Курӑпӑр-ха унта. Пурӑнать-и? Пурӑнать-ха. Ма вилместӗн эсӗ? Эпӗ вилсессӗн тӗнче пушанса юлӗ те. Ман шухӑшпа тӗнчене шӑршлантарма кӑна. Ху сӑрӑслантар! Сан хырӑму ҫӳхех мар-ха. Ман кӗҫҫе те ҫӳхех мар. Суятӑн! Мӗншӗн суяс? Эсӗ суйнӑшӑн укҫа памастӑн пулӗ? Кай, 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 кай. Урӑх сана эпӗ нихҫан та шанмастӑп. Мӗншӗн, Йӑскаров? Э, Елюк кирлӗ пулсан Йӑскарова-и? Миҫе тӗрт суйрӑн? Тухья туянтарап тесе суйрӑн. Сана Елюка мар 40 ҫулхи хӗрарӑма та тупса памастӑп. Йӑскарова! Кай, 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 кай. Пар, мӗн тӗкӗлтетӗн тата? Елюк хӑҫан ман пулать? Ух, кӑштӑм чӑтас пулать. Урӑх чӑтӑм ҫитмест ман. Чӑтӑму ҫитмест пулсан пар тата. Часрах пулӗ. Аван-и, ялнашсем? Аван-и, палляҫ-ҫке хӑҫан ҫитрӗн? Таврӑнар мала пӗр витра сӑра ӗҫлеме кӗтӳ. Елюк кунта пырса тесе каларӗҫ-те. Ванюк ҫине сӑмах калас тенӗччӗ. Елюк эсӗ киле таврӑннине пӗлсессӗн сирӗн патӑра чупрӗ вӗт Мӗнле хирӗҫ пулмарӗ вара? Ая пахча витӗр каҫрӑм та ҫырма палӑк туррах килтӗм унта. Елюк чыларма кунта пурӑнать-и? Чылайранпа ҫыннӑн ӗҫне тукаласа хырӑм тӑратса пурӑнать ӗнтӗ. Ҫапла. Ҫапла. Аван ӳкмелле. Ҫавна калама пӗлместӗп. Вӑрҫӑра пӗрлех пултӑмӑр. Кайра мана. Тыткӑна кайнӑ-ши? Пӗлместӗп. Апла вара Ванюк ҫинчен ним те пӗлмерӗн. Ҫук, пӗлместӗп. Вӑрҫи час чарӑнать-ши? Пирӗннисем ҫӗнтереҫҫӗ теҫҫӗ пулас-та. Кам калать? Хаҫат ҫине ҫыраҫҫӗ. Хаҫат вӑл суять! Ӑна нихҫан шанмастпӑр эпир. Патша калать тет, этем вилӗнчен сорт туса тултарам, ҫавах никама та парӑнмастӑп тесе калать. Вот, ӑна калама лайӑх, вӑл хӑйӗннине тӑхмасть вӗт. Аля пичче, эпир пурне те тӗлӗнсе ҫаврӑнтӑмӑр. Нумай пуласла пулсан, ачасем, пирӗн пата кайӑпӑр, килӗр. Пирӗн каяс пулать. Тавтапуҫ. Ку килсе лар. Сывӑ пулӑр, эпир килӗмӗр. Мӗн калас тетӗн? Мӗн, ҫын пӗтнипе хӗпӗртетӗн-и? Мана мӗн, кӗрет пӗтес пулсан маншӑн кулянакан пулать тата. Ух! Сана-и? Ҫын пӗтермелли ӗҫ ку, давай укҫана татах. Мӗскер калаҫатӑн? Пар теҫҫӗ сана. Мӗн хӗрхенетӗн ҫӗрсе выртакан укҫуна? Пама паратӑп. Ҫапах савӑнмаллишӗн паратӑп, макӑрмаллишӗн мар. Йытӑ, саншӑн Елюка пӑсма та Мӗскер калаҫатӑн? Мӗн пусмалли пур? Елюк мар-ҫке. Хӗр упраҫа ӑна астарсан та ним те мар. Елюк вара арларӑм. Ман шутпа армастарни вӑл ним те мар. Пурпӗр палӑрмасть. Епле астарӑн-ха вӑл тӗлӗкӗнче те Ванюка кӑна кӗтсе пурӑнать. Эпир ӑна кӗтмелле мар тӑв. Авӑн тӗрӗс панянни калать. Ун хыҫҫӑн пӗр ҫыру кӑна кирлӗ. Тата мӗнле ҫыру, йытӑ? Ванюк килет. Ах, шуйттан! Эсӗ ухмах укҫаран тӑратӑн-и? Юрӗ, килӗшӗп. Пӗр килӗшнӗскер каялла пулмӑп ӗнтӗ. Кала, мӗн тумаллине. Акӑ меня тыт, еле килсе тыт та. Алӑ киле. Мӗн пуҫра чиксе таврӑнтӑн, хӗрӗм? Ванюк вилнӗ пулмалла. Пӗтрӗ ӗнтӗ манӑн пурнӑҫ. Ан макӑр-ха халех. Вилмен-тӗр-ха. Тем пурнать-тӗр-ха. Ҫыру пур сана валли. Ӑҫта-ӑҫта мӗнле ҫыру? Акӑ, вуласа пӑх-ха, тен, хӑех ҫырать-и? Ах, чӗрем сиксех тухать. Ҫырни Ванюк алли пек мар. Камран вулаттарам-ши? Палля патне тепре каям-ха. Мӗн вуламалла? Кӳр, хамах вуласа парам. Нимех те мар, Палля патне каяс терӗччӗ. Эсӗ патне пӗрре каямччӗ мар-и-ха вара? Эсӗ ҫыру вуланипе ним те пулмӗ. Пар вулаттар, халех пӗре пӑрунта кайса ҫӳриччен. На, вуласа пар. Хавас, питӗ хавас. Ах, Ҫтаппан, часрах вула-ха. Теренник Хыркасси Елене Кудряшовой. Сывӑ пурӑнатӑр-и? Иван Кудряшов нумай пурӑнма хушса хӑварчӗ. Шрапнель кӑкӑрне ҫапса ҫӗмӗрсен виҫӗ рет те пурӑнаймарӗ. Ах, Турӑ, шуйттансем, пӗтерчӗҫ! Пӗтерчӗҫ, Ванюк, ах, ах, шуйттансем! Ух, шуйттан эсӗ турӑ. Кайӑкла шаваҫҫӗ, Валерий! Кай кунта, эп хамах май. Каймастӑп! Апла пулсан ты! Кирлӗ мар! На, тата! Пурӑнтан суран! На, пӗтӗмпех тӑранни хырӑм! Ух, шуйттан! Ҫывӑрӗ сана! Ух, шуйттан хыраймӗ! Елюк! Елюк! Ах, пӗтерчӗҫ! Тӑнран тухса кайрӗ. Елюк! Кам эсӗ? Эпӗ? Кам? Сана чунтан, вартан юратакан ҫын. Эсӗ Ванюк-и вара? Эп сана ҫак ҫутӑ тӗнчерен ытларах юрататӑп. Эсӗ мана юрататӑн-и? Эсӗ тӑшман! Мӗн тӑвасӑн-ха? Хама хам чиксе пӑрахӑттӑм. Ванюк вилнӗ. Ванюк вилнӗ? Ванюк вилнӗ. Эп сана Ванюкран ытларах юрататӑп. Ҫук, эсӗ Ванюк мар. Эпӗ чаплӑ пуян, ман мул нумай. Эс мана мулпа астарасшӑн-и? Итле, Елюк. Эпӗ Ванюк мар. Ҫавах ман чӗрере вут тивсе кайма пултараймасть-и вара? Эпӗ сана хура ҫӑкӑр ҫитермӗп, хура ӗҫпе сан ҫинчен питле хытармӑп. Манран пӗтӗм ял хӑраса тӑма пултарать. Кай ман ҫумран! Хӑвар мана! Пар мана пӗччен пуҫпа шухӑшласа илме! Эсӗ ҫапатӑн эп, ӗмӗрне те сан арӑму пулас ҫук. Сана-и? Ӑҫтан ҫапас ман сана? Арӑма хӗненӗ те пул. Чун тарӑхнипе кӑна. Юратнӑ пулсан эп ун ҫине сивӗ куҫпа та пулас ҫук. Эх, мӗн калас иртнӗ пурнӑҫшӑн. Эп сана ылтӑн пек ачашласа пурӑнӑттӑм. Ан тархасла, эпӗ санпа пӗрлешсе ӗмӗрне те пурнӑҫ суранне тӳрлетес ҫук ӗнтӗ. Эх, Елюк, хӗрхен мана. Халиччен мана никам та юратман. Епле ман чӗрере тивсе кайнӑ ахалех сӳнсе ларӗ-ши? Эпӗ сана курнӑранпа ухмаха ернӗ ҫын пек ҫӳретӗп. Ӑҫта выртан та, эсӗ ман куҫ умӗнче тӑратӑн, ман чӗрене шӑрататӑн. Елюк, Елюк, юрат мана. Эй, телейсӗр ҫын, эсӗ те лайӑх ҫын пулнӑ пулӗччӗ. Анчах та хӑвар эсӗ мана. Эпӗ те чун чӗре тапраннӑ ҫын, телей тупас ҫук эсӗ манпалан. Савнӑ Елюк, ҫӳлти ҫутӑ хӗвел те мана сан чухлӗ савӑнтараймасть. Эсӗ юрату сӑмахӗ памастӑн пулсан, эпӗ паян хам пӗтӗм пуянлӑха хӗм туса салатса ярӑп. Унтан вара хам кӑкӑра ҫӗҫӗпе касӑп та сан урӑмне килсе ӳксе вилӗп. Ах, хӑрушӑ-ҫке! Эсӗ халь те тапраннӑ чуна тепре пӑвса илесшӗн-и? Анчах та хӑвар эсӗ мана. Пар мана, эпӗ санпа телей тупас ҫук. Кай, кай, авӑ урапа хирсем тухаҫҫӗ, вӗсем халех кунта килеҫҫӗ. Кай, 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 кай хӑвӑртрах. Ах, Ҫтаппан, мӗнле ҫын вӑл? Вӑл ӑмӑрткайӑк пек ман чӗре ҫумне вӗҫсе килчӗ те шӑппӑн-шӑппӑн кӗрсе ларчӗ. Ах, Ванюк, Ванюк, ӑҫта-ши эсӗ? Илтетӗн эс хӑвӑн юратнӑ юлташна? Ҫук, эсӗ илтместӗн. Катари чикӗре тапранмасӑр выртатӑн. Юн юхать. Ах, Ванюк, Ванюк, ах, Ванюк! Евкараган! Искараган! Евкараган! Искараган! Мӗн пулчӗ? Мӗн япала тата? Шыва сикрӗ! Ах, тура, тура! Шашия скерни, ах, шуйттан ай-яй-яй, шашия! Елюк! Елюк шыв ҫӑтман, янна шыва путичченех туртса кӑлартӑм. Авӑ, куратӑн, вӑл ура ҫине тӑма ларать. Ырӑ халӑх, каҫарӑр мана. Ах, Елюк ачам, вилеттӗнччӗ-ҫке. Елюк, хӗрӗм, хӑҫан ҫавӑн пек шухӑш пуҫна килсе кӗчӗ сан? Ванюк вилнӗ тесе ҫыру килчӗ те, вара пуҫра ҫутҫанталӑк тӗттӗмленсе ҫитрӗ те чӑтаймарӑм. Эй, ку вӑрҫӑра мӗн чухлӗ ҫын пӗтрӗ ӗнтӗ. Анчах та сывӑ юлакансем пӗри те вӗсем хыҫҫӑн каймаҫҫӗ. Эп те калап, ман тахҫанах вилмелле ӗнтӗ те. Темме вилес килмест. Ҫут ҫанталӑк лайӑх пек туйӑнать. Эй, ватӑлтӑмӑр ӗнтӗ. Елюк, Елюк, эпӗ сана чунтан, вартан калатӑп. Хӗрхенетӗн эс мана. Ман пурнӑҫа ҫӑлнӑшӑн эпӗ санӑн. Ман юратнӑ Елюк, ырӑ ҫынсем, ваттисем, ҫамрӑксем, эпӗ Елюка качча илетӗп, ҫавӑнпа сире туя пыма чӗнетӗп. сикрӗмӗр. Тавтапуҫ, ывӑлӑм. Тавтапуҫ. Эй, тӑвансем, тӑхлачсем, туйӑн перекетлӗ пултӑр ӗнтӗ. Ҫапла пултӑр. Ӗнтӗ ятлӑр хӑнасем тӑхлачӑсем, ҫамрӑк сане хисеп туса сикрӗмӗр. Тавтапуҫ ывӑлӑм. Юрать, юрать. Сиплӗ вӗҫӗне ҫӑрха тӑвансем. Ӗнтӗ туй ҫын- Тавтапуҫ хисеп тунӑшӑн. Ӗнтӗ туй ҫыннисем ӗҫрӗмӗр, ҫирӗмӗр, хуҫасене таптарӑмӑр. Тул ҫутӑлнӑ ҫулпалан пирӗн киле кайма тивӗҫ. Аслӑ туй пуҫӗ, авалхи йӑлапа тур ҫул курки тума ирӗклӗ пулатӑп. Тепӗр аслӑ ҫулпа килтӗмӗр. Сана ас, аслӑ хумашкӑн. Аслӑ ҫулпа тухса кайма пире ирӗк туса пар. Пысӑк салам сана, туй пуҫӗ. Апла пулсан ҫӗнӗ ҫынсене кӗреке умне тӑратас, пил парас. Ку ӗнтӗ ман ӗҫ. Атьӑр-ха ҫамрӑксем. Кӗреке умне тӑрса пил парар сире. Катя! Эпӗ мана хӗр паратпӑр. Масамса юлас мар ман. Катя! Эпӗ паян ывӑлӑмӑн Масавӑннипе ташлас мар. Уҫҫа! Ванюк пуҫӑнан таврӑннӑ! Суймастӑн! Эна, вӑрра, кайдерма ҫӳрет! Килеҫҫӗ! Мунча витене тӑратӑр! Муҫҫа, Ше! ҫамрӑксене сире куҫне лартас пулать. Кай, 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 кай. Мунча витсе тӑрӑр-ха! Ҫамрӑксене пиллес пулать! Ялан пултар-ха Муҫҫа. Ялан унта халӗ кӑна. ӑҫта вӑл пӗлет-и? Ҫак! Лар сӗтел хушшине леҫсе сана чарӑн! Лармап та, билетӗп те. Я. Ялан пултар, ӗҫсе пултарнӑ та ним те чухламастӑн пуха эсӗ. Муҫҫа пичче, мӗншӗн эс ман кӑмӑла хуҫасшӑн? Эсӗ кам пулатӑн? Муҫҫа пичче. Хе-хе! Муҫҫа пичче. Эсӗ тахҫанах Муҫҫа пичче. Муҫҫа пичче, уна хутлашса ан ман. Эсӗ ман ӗҫе шусран тухса кайма. Ме, хумӑнне хула! Мана санӑн нимӗне те тума. Чарматӑн пулсан, чаран Муҫҫа. Пӑрамас темелле санран. Муҫҫа, ухмах, ҫыхса пӑрахас ҫакна! Эпӗ ухмах мар. Эпӗ хамӑн килте. Ура! Уйрӑлар-ха кунта! Аван туйдылаттӑр-и? Ванюк ҫулла! Ванюк ҫулла вӗсем мана ҫыхса пӑрахас теҫҫӗ. Камсем? Ҫаксем-и? Пӗлетӗп, пӗлетӗп, иккӗшӗ те палланӑ ҫынсем. Эсӗ те хӗр паратӑн-и икӗ хӗре? Манран ан мӑшкӑла, арӑмна пӗл. Пӗлетпӗр. Чипер, чипер кӗҫӗн ҫын, кӗҫӗн кӗрӗвне чухӑн мар пулас. Мӗн чухлӗ тӳлерӗм ку арӑмшӑн? Хулӑм укҫи кӑштах пулин те паллӑ пулас. Сан укҫу мар! Сан укҫу мар, арӑму камӑн? Эп сан арӑмна сутӑн илме! Вӑл хӑй мана савса качча пырать. Ӑҫта эсӗ? Камсем эсир? Виҫӗ уйӑх Австрире тыткӑнра пурӑннӑ чух эпшене кулассине шухӑшламанччӗ. Ах, килте мана юратакан юлташ кӗтет тесе тыткӑнран тухса тартӑм. Эп вӑрҫӑра им тӑкӑнни сан пуҫ ҫине килтӗр. Эсӗ суятӑн! Эсӗ тыткӑнра пулман, эсӗ тарса пурӑннӑ. Сана халех тыттаратӑп. Тыт ӑна, тыт! Сире манран пытӑсем! Эп ҫакӑнтан тепӗр сӑмах ыйтам. Паллатӑн-и эс мана, савнӑ Елюк? Йышӑнас теместӗн калле ман пата. Ма чӗнместӗн? Эпӗ окопра ҫӗрсе выртнӑ чухне те, Австрие тыткӑнра выртнӑ чухне те сан ҫинчен анчах шухӑшлаттӑмччӗ. Эп сана пӗр виҫӗ сӑмах килтме тивӗҫлӗ пуль тесе шаннӑччӗ. Ах, Ванюк, эпӗ те сана нумай кӗтрӗм, анчах Турӑ тепӗр тӗслӗ ҫырнӑ. Халӗ тин сан пата таврӑнсан та эп хам телее тупас ҫук. Каярах пултӑм. Суд тӑвас тетӗн пулсан суд ту, сан ирӗк. Эс апла калатӑн. Халӗ вара эс юратса каятни. Юратса. Тытӑр ҫакӑ таркӑна! Кантаптарӑ вырӑнта! Сана авлантарас тетӗп, Ҫтаппан. Палюк шӑллӑм тархасшӑн ӗнтӗ. Юрантӑм, Палюк. Юрантӑм. А, Ваню. Ваню мен чӗре сӳнмен. Ну, пӑрахатӑн эс ҫакӑн намӑс тумтире. Елюк! Хывса пӑрах халех ҫак тумтире. Ай, хам хывса пӑрахасса кӗтетни. Ҫук, каялла таврӑнмастӑп. Акӑ, ку сан ҫумна ҫыхнӑ сӑнчӑр. Мана вӑл урӑх кирлӗ мар. Виля була пулса. Художественный руководитель Светлана Матвеева. Ача-пӑча, дети. Арсентий Егоров, Кузьма Ивушкин. Солдаты. Иван Егоров, Валерий Иванов, Никита Игнатьев, Сергей Кузьмин. Еска, Татьяна Захарова, Муща, Николай Андреев. Курчкан, Елизавета Меркулова, Штапан Александр Егоров. Елюк, Елена Макарова, Ванюк Дмитрий Матвеев. Режиссер Чувашского народного театра Ольга Михайловна Андреева. Спасибо. Спасибо уважаемым зрителям, что пришли, посмотрели сегодня, при, приняли участие на нашем фестивале «Золотая юрта» республиканское мероприятие театральных коллективов, которое проходит у нас нынче. Спасибо большое жюри, художественным преподавателям, да, Танзиле Сагитовне тоже и Гульнаре Михаиловне за участие на нашем мероприятии. Спасибо большое. Аван юлташсем. Здравствуйте. Добрый день. Действительно, мы очень рады приветствовать. Сегодня мы есть у нас такой традиционный, большой, замечательный праздник. Это у нас фестиваль театральных коллективов «Золотая юрта» республиканский. В рамках республиканского фестиваля сегодня у нас вот проходит очередной зональный этап этого фестиваля. И мы действительно очень рады, что сегодня посмотрели вашу замечательную постановку, Ольга Михайловна. Вам также, Николай Васильевич, Светлана Семеновна, коллектив. Я вас всех хорошо знаю, всех люблю. Вот, ребятишки подросли, молодцы. Конечно, для нас большая честь, что сегодня у нас находится авторитетное жюри. Это очень приятно и очень отрадно для нас. Всем-всем спасибо. Спасибо всем зрителям, что вы нашли время, что вы пришли сегодня, посмотрели эту постановку. Надеемся, что вам понравилось. И, конечно же, как в любой работе, есть свои плюсы, есть свои минусы. Но, наверное, это не страшно. Главное, что это все было сделано от души, для зрителей, для всех, для нас. Большое-большое всем-всем спасибо. Пожалуйста, вам слово. Да, Я не могу промолчать. Да, да, пожалуйста. Нет, я туда. Давайте я вам Нет, нет, микрофон не нужен. Уважаемые зрители, сегодня у вас такое представление, праздник. Вот я давно не была в этих маленьких деревнях, да? У вас большая деревня, красивые деревни, красивые люди. Маленькая деревня по сравнению с городами большими, по сравнению с миром. Вот по телевизору вы смотрите, какие передачи идут, какие представления показываются. И вы же прекрасно видите, да, как мир аплодирует этим людям, людям искусства, которые вот после работы приходят сюда, да, уставшие, и не жалеют ни коров там, ни домашнее хозяйство, ни свое здоровье, они ночами репетируют для вас. И вы знаете, они для вас, вот этот коллектив, да, прекрасный коллектив. Я восхищена, я влюблена в ваш коллектив. И вот он, этот коллектив вам сделал огромный подарок. Это же ваше, да, богатство. Это ваше такое богатство, первое богатство в жизни вашей деревни, вот это богатство. Нету, в других деревнях нету таких театров, в больших городах нету таких театров. Теперь театры закрываются, уничтожаются, а без театра жить скучно. И я просто удивлена вам, дорогие зрители, вам лень аплодировать даже, вам надо кричать «Ура! Победа!» Прямо на весь голос надо кричать, потому что такое искусство в такой маленькой деревне для вас они служат. Вот молодцы просто, я восхищена вами. Такие актеры у вас. У вас есть пожилые актеры, опытные, уже которые жизнь положили на это дело, для того, чтобы вам принести радость. Есть молодые, прекрасные, это же такая радость, что они там не ходят по дворам, наркотиками не становятся, людей не убивают, они приходят вас радовать, играют в театре. Вот для вас играют. От вас что они ждут? Они ждут ваших аплодисментов. Они же зарплату не получают. Они единственные ждут от вас аплодисментов. Держите, сохраните свой театр. Это такая ценность, такое ваше богатство. Цените, берегите, помогайте им. Я вас от души поздравляю. Я хочу, конечно, сейчас сказать, что зрители действительно... Я должна сказать, я профессор, который проработала уже 45 лет в этом институте. В Москве я работала 5 лет. И вы знаете, я артистов делаю, я режиссеров делаю. Вот, вы знаете, я сегодня смотрела, за что я потратила жизнь свою. Вот они, артисты. Кто их научил? Ничего страшного, что сегодня у нас не аплодировали зрители, потому что они были предупреждены, что если они будут сильно хлопать, нас не будет слышно со сцены для жюри. Вы, пожалуйста, извините их. А так они очень хорошие зрители, у нас всегда хорошо хлопают. Спасибо. Молодцы. Уважаемые зрители, уважаемые жюри, уважаемые мои помощники, коллеги, уважаемый мой коллектив, я прежде всего выражаю благодарность моим участникам. Повторюсь, конечно, что они приходят не на работу, не за рублями сюда ходят, а за слово «спасибо», которое мы в конце репетиции всем говорим. Спасибо, что ходите, спасибо, что ходили, и мы сделали такую работу. Дай Бог вам здоровья и дальнейшего вашего актерского мастерства, и желания, чтобы не пропало оно у вас и в дальнейшем, чтобы вы не забывали наши двери и, и заходили и дальше так же, как мы дружим с вами до сих пор. У кого-то это, да, не первый спектакль, кто-то у нас уже играл, у кого-то первый дебют. Я хочу сказать о Елизавете Меркуловой. У нее это премьера, дебют, первый спектакль, прошу, на шаг. Она у нас первый раз в главной роли играет. Также у нас молодой актер Александр Егоров. Я очень благодарна, что молодежь не забывает свой язык, чувашский язык. Многие уже теперь подрастающее поколение не говорит на родном языке. И мы гордимся, что наш театр, пусть небольшое свое дело делает, чтобы сохранить свой язык, свою культуру. И я волнуюсь, конечно, и говорю своему коллективу, выражаю большую благодарность. Спасибо вам большое. Спасибо всем.